Wopé, bonjour. Aujourd'hui, je vais faire un moule à la tomate, un petit peu pimenté dedans. Aussi, je vais faire un poulet rôti, fason milien, fason kréol, fason zot i koné, tout fason, zot i koné mon kuizine, zot i koné koman mi fé, é nou tout nou koné fé la kuizine. Bin, amoin mi fé koman, apré, sat i koné pa, i aprann in ti pé. Bin voilà koman sa i pas. Kanal Austral, lé mazistral, big up Jean-Claude Coindin, big up tout demoun i gard Kanal Austral, é mi prézant azot kosa moin néna pou fé zordi. Zordi, mi néna moul. Dé moul. Pou fé sos tomat, mèt dedan. Bien afèr, bien pimanté é tou. É manz sa avèk in ri blan. Hein ? Bon. É pou akonpagn se moul-la, néna tomat, kat zépis, tin, sèl. Voilà. Apré, nou néna piman. Piman zinzanm. Piman zinzanm. Oignon. Zoignon. Pou alé avèk. Du safran. Du safran. Gro piman. Gro piman, lé koupé par morso avèk le pèrsi. Sé pou lé moul. Sa va oir. Apré, ou koné, la, ou koné, i mèt de luil. Voilà. É pou le poulé, pou le poulé. In poulé. In poulé. Je vais le faire frire. Apré, mi sa fé in roti avèk, nora lay, il y aura de l'ail. Ladan, néna lay, poiv, sèl, avèk in ti pé viting. Voilà zafèr. Apré, nora le tin osi, hein. Il y aura du thym. É kan le tin lé antrin kui, lé antrin kui, ma pran in pé lavans. La fé frit in pé pomdetèr. La fé frit pomdetèr pou mèt dan le poulé. In ti pé siav, mèt dan le poulé. Apré, bon, in ti pé. Voilà. Tout lé di, zot la anrozistré. É mi atak, marmit mi shof. Je chauffe les marmites. Les marmites sont en train de chauffer. Ah bon, mi shof le bann marmit é apré mi atak. Gard in pé, la fini sho in pé, mèt de luil. Mèt de luil. Milien, koi, mèt de luil. Luil pou poulé. Luil pou moul. Voilà. Poulé in ti pé. Moin anvi fé mon moul tout de suit. Apré, mi fé mon poulé. Bon, ma fé lé dé an mèm tan. Je roussis mes oignons. La, mi sava fé mon poulé. Apré, mi fé lé dé an mèm tan, dizon, sa va oir. Voilà, je prends le poulet. Le poulet, il est là, je vais mettre dans l'huile chaude. Écoute le désordre. Poulé prop, hein. Voilà. Je le laisse frire. Je vais le tourner jusqu'à ce que ça devienne rose. Ben, en attendant, je vais mettre les oignons ici pour les... Allez. Voilà, je vais prendre les oignons pour les moules. Ça change. Voilà. Vous voyez, les oignons commencent à changer de couleur. Ça brunit. Je mets le piment, gingembre pour les moules. Voilà, j'ai mis le piment, le gingembre pour les moules. Et je vais le mélanger. Après, je mets les tomates pour que les tomates, ça cuise. Et je mets aussi les moules aussi. Ok, c'est parti. Je mets les moules. Je mélange. Les moules, elles sont belles, hein. Les moules, elles sont belles. Elles sont jolies. Et là, je mets les tomates. Tomates, les feuilles quatre épices, thym et sel. Voilà. Je baisse un peu le feu. Et je couvre la marmite, je laisse cuire. Et maintenant, je vais écouter le poulet. Je vais tourner le poulet. Je parle plus près parce que ça fait du bruit. Vous allez pas m'entendre si je parle pas devant la caméra. Le poulet est en train de frire. C'est fritalité. Ah bon. Voilà. Je tourne le poulet. Ça devient rose. Il faut que ça devienne rose partout. Comme vous le voyez là. Ah, et la viande la bien rose, hein. Regarde la couleur, elle est belle, hein. Je laisse ali bien kui konmsa. Je le laisse bien rougir. Après, je mets de l'eau, je mets les épices, je mets de l'eau et puis tout. Je laisse cuire jusqu'à ça caramélise. Ça bien beau. Ah bon. Ah. Donk, tu vois le travail ke i pran pou fé kui manzé, hein. Alé, fine roz. Sa la fini roz. Mi larg mon zépis dedan. Mon zépis. L'ail, il y a de l'ail, du sel, du poivre et aussi un petit peu de gingembre. Avec deux clous de girofle. Na dé klou zirof osi dedan. In ti pé siav. Mi mèt dolo. Mi mèt mon bransh de tin dedan. J'ai mis de l'eau, j'ai mis du thym. Et puis, ben, mi sa romèt ankor in pé dolo pou mi lès kui. Ah. Voilà le thym. Là, donc, tu vois le thym dedans. Vous voyez, il y a du thym, j'ai mis un bon petit peu le thym. J'ai mis un bon petit peu le thym pour que le goût est bon. É mi lès kui. Tout à l'heure, on va venir le revoir, ok ? É la, mi fé in ti big up, Mami Charlette. Mami Charlette, bisous, big up aou. É l'ékip Kanal Austral, big up Kanal Austral. Et puis tous les gens qui suivent Kanal Austral, big up azot. É mon kamarad, 20 ans. 20 ans, 20 ans, bonjour. Apré, tout demoun, talèr, ma rodi lézot moun. La, nou koup in kou, épi on revient tout à l'heure pour regarder le reste. Tout à l'heure. Alor la, mon marmit si lo fé la, antrinn kui li la, antrinn èt an form li la. Mé mi bèl in ti, mi fé in ti mizik. Vit fé, bien fé, lé bon. Ékout sa, ma oir si zot i koné, in. Si zot i koné la, ma dann komantèr, zot, lé bon. Ékout sa. Wé ! Ah bon ? Té, Kanal Austral, lé mazistral. Lo ti morso i pé alé, in. Alé, nou sa rogard lo marmit in instan. É ma mont azot koman nou sa fé, lé bon. A plis dan lo bis. Wé ! Alé, koup poulé la, koman i lé. Koman zoli. Sa, koman sa i gout sa ? Ou voi koman lé zoli, lé zoli. Ah, in zoli ti volay, in. Sé bon zépis, tout dedan. La, mi sa mèt pomdetèr dedan, pomdetèr. Ma mont azot pomdetèr, ma fé fri. Ayi la. Lès ali dedan, kui dedan. Ah bon. Atann manzay. Kri pa for, mi kri for, moin. Atann manzay. Atann manzay. Voilà, mi étinn ali dan 3 minit. 3 minit, koman mi étinn ali. Je le couvre. Je le laisse encore un petit peu. Et là, je regarde un coup l'autre côté, le marmite. Ah, mon moul. Ah, mon moul. Pa mon moul. A la pèsh, moul, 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 la fé in sos tomat avèk. É pou manzé sa midi, é sa sera bon. Ah bon. Alor. La sos lé zoli, in. Alor, sé in moul. Moi, j'aime bien les moules. Les moules, c'est bon, ça, hein ? Fin de kont, la, la pran moul san la kok, in, san kok. La dékoké. Koué, la dékoké. Koué, la dékoké. Oui, la, sé la kok. Ah bon. Ankor 2 ti minit, apré lé bon. Mèm sa, mèt gro piman dsi. La, gro piman dedan. Atann, manzay, gro piman. La, la, mi koup osi. Ah. Normalman, mon moul lé bon, in. Normalman, lé moul, sé bon. Eh, in ti big up à tous les gens ke mi trouv dan le shemin, ki di amoin bonjour, ki di koman kontinié konmsa, lé bien, lé valab. Mèrsi azot. É bin, kontinié rogardé, fé azot in big up, fé big up a tout le moun. Zot va rokonèt azot, sak i di amoin bonjour dan shomin, partou sa zot i trouv amoin. Bin, big up azot, in ti big up bann marmay Kamélia. Bann marmay Kamélia, bann frèr Ismaël. Bon, parske banna i èm suiv Kanal Austral. Big up banna. É Guillaume Legras, big up aou, avèk Bernadette Ladoge. Ah bon. Épi Anouar Ali, Anouar Ali, big up aou Tamarin laba. Voilà, tout le moun la, tout bann demoun i rokonèt amoin partou. É ousa zot i voi amoin, zot i kri amoin, bin, big up azot. Mèrsi bokou de rogard Kanal Austral. Kanal Austral, lé mazistral. É mon, isi, prèsk fini. Isi, lé bon. Lé moul, lé bon. Isi, tinn de fé desou. La, in pé pèrsi isi. Ou lé zoli. Atann, mon zay. Tinn de fé. Voilà. Pour les moules. Je vais bien l'astiquer ce midi. Je vais bien l'astiquer ce midi. Et je couvre la marmite. Voilà. Et je rejette un coup d'œil sur le poulet. Poulé lé an nik, in. Ou voi la sos ladan, koman i lé. É ou voi sa. Sa fé, sa fé sistèm. Sa anlèv in kou lo poulé dedan. Sa fé mélanz bien. Gard sa koman lé roz, té. Gard sa. Miam, miam, miam. Non, pa li, mé non, i donn lanvi, in. Ah bon. Oh, la koté, tout moun. Pa grav. Mon bann pomdetèr. Konm di bann marmay dan lé o. Lo pomdetèr lé an nik. Mi sa lès ali fé in pé la sos. Apré mi amèn mon poulé dedan. Talèr nou arvien, lé bon. A plis dan lo bis. Bon, mon poulé lé kui, in. Voilà, je vous montre mon poulet avec le poulet aux pommes de terre. Regardez ça, cette beauté à la créole, à la Milien, à la Kanal Austral. Pou zot, pou tout. Voilà, le truc est fait, le manger lé pré. I rès de ri pou mèt o fé. Té, de ri pou mèt o fé, mi sa mèt de ri o fé. Épi lé mien, lo par isi osi lé bon. Par isi lé zoli osi. Mèt in ti pé pèrsi, i san. É, moul la, i san bon. É, ma mèt in ti pé safran dan lé moul, in. Et j'ai mis un petit peu de safran dans les moules, j'ai oublié de vous montrer quand j'ai mis le safran. Ben, c'est mis, regardez la couleur vous-même. É kan mon poulé lé bon, tinn de fé, tinn de fé, in ti poigné konmsa dési, konmsa, lé zoli. Alor zafèr. Anou kréol, nou yèm kan nout zasièt lé zoli, nou manzé zoli, nou. In ti big up à Bébé. Bébé du côté de l'Ermitage. Avèk le madam i nétoy son kaz, tout la fami, tout le monde. Big up sur tout. Ah bon, na trouv. Kanal Austral, le magistral. Bon appétit tout le monde. Regardez mes plats, c'est joli. Poulet pomme de terre rôti et moule à la sauce tomate. Bon appétit à tous. Big up Kanal Austral. Ouais! Atann, manzay.